Ular apa? Itu. Itu dia, Mak. Ular itu, ular. Nah, ini dia ya, sahabat semua. Kolam ikan kita udah selesai ya, sahabat semua. Udah siap dipakai. Nah, ini buat ibu di Singapura. Terima kasih banyak ya ibu yang telah membantu keluarga Des 366. Ini kolamnya udah selesai ya ibu. Terima kasih banyak buat ibu di sana sekeluarga, buat bapak juga. Semoga ibu diberi kesehatan, umur yang panjang, rezeki yang melimpah, dan serta diberi kebahagiaan bersama keluarga tercinta ya ibu. Nah, ini kolamnya udah selesai, ini airnya udah ada ya ibu, karena tadi malam hujan deras sekali. Ini baru nanti bakti buka penutup pembuangan airnya ya ibu. Ini dia, inilah dia pembuangan airnya. Ini baru nanti bakti buka. Kolam ikannya udah selesai ya ibu. Terima kasih banyak buat ibu di Singapura. Kolam ikan kita udah selesai ya, udah siap dipakai. Pagi-pagi sekali, pagi-pagi buta tadi udah datang hujan deras. Ini dia pohon kayu yang di depan rumah mama mertua tumbang ya sahabat semua, patah saking derasnya hujannya. Deras sekali memang hujannya, hujan deras, anginnya kuat, petir lagi tadi pagi. Memang di sini musim hujan ya sahabat semua. Tiap pagi hujan terus. Juga sahabat Des 366, jumpa lagi dengan Ande Bakti. Hidup ini penuh perjuangan, tanpa perjuangan kita tidak akan pernah berhasil, karena hidup adalah anugerah, bukanlah pertandingan ya sahabat semua. Jadi tetap semangat, tetap bersyukur, jangan lupa juga bahagia ya. Nah, pagi hari ini ada terjadi insiden nih sahabat semua. Ini dia tumbang batang kayu depan rumah mama mertua, karena saking derasnya hujan tumbang jadinya batang kayunya. Kasihan juga bapak mertua ya sahabat semua, yang motongi, kasihan tadi udah dipotonginya. Nanti Bakti minta biar nanti Bakti aja yang motongi, karena mama mertua pun tak di rumah ya sahabat semua. Mama mertua semalam udah ke kebun, ke ladangnya Milala Pameli. Di sini memang setiap subuh hujan deras ya sahabat semua. Itu juga tumbangnya arah ke sini ya sahabat semua. Kalau ke depan rumah mama pasti kena rumahnya.
Jangan bikin arah ke sini ya. Lewatkan part itu ke sana ya. Nanti kenapa? Kenapa bu? Tumbang bu, tadi hujan semalam. Kami aja terkejut. Ini besarnya tumbang ha. Berarti kuat anginnya. Iya memang. Lagi nih mak. Lewatkan part itu. Ini part ini. Bayangkan ya sahabat semua, pokok kayu sebesar ini bisa tumbang. Saking derasnya hujan dan kuatnya angin. Sampai kemarin udah yang arah ke sana udah dipotong si japran ya sahabat semua, karena takut juga seperti ini ha. Yang ke sini aja kemarin dibilang mama mertua jangan dipotong biar ada lindungan, biar jangan panas ke rumah katanya. Ternyata udah tumbang ya sahabat semua. Nah, nanti kalau dia pulang nampak udah terang rumahnya. Mama mertua memang jarang jarang di sini ya sahabat semua. Nah, mungkin dia karena udah tua kepingin juga dia main di sana main di sini ya sahabat semua. Tempat mama, tempat anaknya banyak rame ya sahabat semua. Jadi dia sering kadang Pekanbaru, kadang sore ini. Kemarin ada berapa malam cuman di rumah di sini ya sahabat semua. Dan udah pergi lagi di tempat adik Milala pembeli. Udah 2 malam dia di sana ya sahabat semua. Mana bu? Ini yang mau mangkuk cemplung. Oh. Jangan kenakan ke situ nako. Tumbang tadi malam. Di angin nggak? Iya, hujan itu. Gak boleh juga tapi rumah untuk nyimpen kayu besar. Iya ini ha. Ini kemarin itu yang ke sana udah di apa sama Bapak si Japran, takut gini juga kan. Yang ke sini kata Nondong tak usah untuk teduhan. Ternyata dah. Juga deh, takut juga lah awak dah kan. Iya. Mangga tak datang ya? Iya, aku nunggu juga nih. Iya kami ya. Tadi mau cepat masak itu mamanya si apa? Habis gas. Dia tak pandai masang gas. Oh, Jadi nunggu dia juga nih.
Tak berani nggak bangun nih mamaknya. Jadi katanya nunggu-nunggu mangga nggak datang-datang. Memang iya aku nunggu juga nih. Belum ada juga lagi. Mungkin hujan nih, Le. Iya. Nah, ini nggak bisa untuk yang itu, Nak. Apa? Ini apa? Ini nak potong depannya nanti untuk yang jemuran kita jemuran itu udah sengklek. Ini kalau ada di sini kan. Nak, bisa lengket. Yuk, Mak, ular. Ular Di apa? bawah itu ular. Ular apa? Ular lah. Besar. Besar, Mas. Begini besar. Warna apa? Hitam sama kuning dekat sini. Oh itu. Oh, itu dia, Mak. Walah itu ular. Inilah dia ya sahabat semua. Ternyata ular besarang pula di bawahnya. Untung juga nanti bakti ya sahabat semua. Loli di Mak. Hmm. Dari sini tadi dia lari dari bawah ini. Sini yang mama narik tadi. Untung juga ya sahabat semua, masih ada juga untungnya walaupun udah kejadian seperti ini masih tetap juga ada untungnya ya sahabat semua. Untung saya tak dipatok ular. Nah, ternyata ularnya tadi malam lah tidur di bawah kayu ini. Jadi takut juga nanti waktu ya sahabat semua. Berani lagi aku angkat. Enggak, ujungnya aja ditarik. Ada ini. Udah pergi kalau udah di kayunya ditarik. Nah. Jadi was-was juga nanti bakti ya sobat semua. Yang di atas itu nanti kayak mana, Mak? Nanti biar aja bapak yang naik. Nah, mama mana bisa naik. Ini aja nanti dipotong dulu. Nah, keras ya sobat semua. Hah? Tak tahu bu. Suruh apa? Jeruk mau masak kuat lain kan? Lauk lain kan? Lain mungkin itu tapi nggak tahu juga ya. Belum pernah buah itu. Tapi aci mantap kue lagi dah. Kamu kue kan? Iya lama ni macam Jeruk apa? jeruk apa tu? Ini untuk makan masak oh. Ini aku daun ni gini. Nggak tahu juga. Saya pikir semalam jeruk nipis. Lain kan? Nah, hampir rampung juga ya sobat semua. Ini yang keras ya sobat semua. Akhirnya patah juga ya sobat semua. Mama yang buangnya berat.
Bawang yang apa yang titipin aku. Nah, nanti tinggal potong yang ini ya sobat semua. Ini tak mungkin juga nanti bakti ya sobat semua, harus dipanjat potongnya. Nanti kalau ada Bang DS kita akan suruh dipotongnya ya sobat semua. Payah ya sobat semua, ini nanti kita potong yang ini aja biar bisa lewat ya sobat semua, karena mungkin Bang DS nanti agak lama juga pulangnya ya sobat semua. Jadi ini kita potong nanti sore, kalau Bang DS pulang baru kita kasih, baru dia yang motongnya atasnya. Udah nampak terang rumah mama mertua ya sobat semua. Jangan lah. Video DS366 hari ini, dan ingat, mulailah dari mana kita berada, lakukanlah semampu kita, gunakanlah apa yang kita punya. Jadi menjuah-juah sahabat DS366. Dadah. Apa? Ini dia sobat semua, cabai mama mertua, banyak buahnya. Mama mertua memang orangnya rajin ya sobat semua. Kalau dia di rumah tak bisa berhenti ya sobat semua, taunya kerja terus.